paikule, oli vene kroonusura. Ja siis oli koodi need uspekkide kanakapakid ja need muuta perged meil põhinda päevaksa. Oi, nad oli pruunid olivad. No, tükka. Aga kuule, läis aid mööda, hakkas noh valgast minema. Tõsi just, no vene kroonusum oli. No vaat kurad, vaata. Aga see on kord kord. Sõdur, mis sõdur valib jalgkivitikõndi? Ma olegi autos. Selle pärast.